Karanku, el Fipartas, saluton el justa mundo mia karanku, bonan vesperon mia karamiku. En mia landu mia karamiku, la landu la ubota Acehu, cheve ubo estas la banda Acehu, la lo ko estas lampit, la lo strando kafe mikui mia karamiku. Nun mia karamiku, mi volas infuaskian la havas la kafon. Ĉu vi amas aŭ ĉu vi ŝatas trinki la kafon mia karamiku? Mi amiga Safiro nani mi bola intras kia la popolo singero che metane che tage che spespere triga tra capo na mia urbo Acehu mia carco. Nun bon polu mi bolas intras kia la triga la capo. Bon polu mia carco. Hafas la sugeron mia carco sukero. Sukero estas la hafas la en la capo. Tu fi konas la gayo capo mia carco? Allah Starbucks, el fenas en la Usono. Originale, jika estas en la el fenas en mia urbo Acehu mia carco. Ne la Sumatro, ne la Jakarta, ne la Slovios, ne Jaipur, ne. Estas la Acehu, la urbo estas la Gayo mia carco. La triple fama, la triple número uno en la todo el mundo, mi amigo, esa es la Acehu Cafón. Esa es Starbucks en la Usono, esa es la Elfenas en mi urbo Acehu. Kalau GT mi bolas hafas la Akpo mi amigo, esa es la triple alta. LP esa es la mi amigo, triple fam. Dan mereka bon polu kian la trinkas la triple bona kai triple bon gustai la kafo la tamundo. Oh, triple bonegi. Dan mereka ne forgesa suscribos mia kanal YouTube pon mia kanal juga estas Acehu Restaurant Asesio. Mi estas transmitisto firo mia ubo ka mi estas en la YouTube Visto. Kai mi bolas promosas Acehu nente Europo, Asia, Afriko, Australio, kai la Usono mia carco. Ancao restaurante cafeo chitie mi kowe mecanico la triple bon gusto la triple fama la tamundo mecanico. Dan mereka dan kon por vidi mia pengislari mi. Yes.